Dvbvng nvng cán wácè dì ráshà lògá yv́ngà. Iwe akvt mìnmúng kèní tiq rvgaq nø tiq rvgaq svng èbv̀n yv̀ngshà v̄llv́m cha daqó nv̀nnv̀n nø yv̀l daqnøng ma. Wedø vtuq yv̀ngshà rì vnvm vchvng rì shvngbe kaq svng pv̀mrà wa nø Yesu bø̀ng kèní dvmv̀n rànge. Mìnmúng te a lì rì gø pv̀mrà cè Gvray svng í roqì nø a lìe. Iwe mvchím dø shv́m èshø lì we vsvng rì ø mì rvtnø mvchím dø shv́me. Inìgø kvt mìnmúng taq a lì we vsvng rì shvngbe Gvray svng kaq svng vjú rø nì dvgvp nø akvt kí ku kaq svng chiqhvn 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 cè vpǿn lòng dø vshv́me. Gvray jejú rvtnø. Wervtnø nøngmaq gø wedø Gvray bv̀nlì wàì nø dvzaqshì ya mvng we mvcø̀n pvlàcè gvzà lá rà kvt mvnoqshì we gvzà vl rvtnø. Arì nø Yesu tuq daq nø kàngé daq nìnø ngvray múng svng lolv́m svmi za pom rvtnø. Wedø màpolv́m Yesuí nø ngvray kaq svng dá ngò nø ngvray bv́ngkà kvlaqò nø muqlàng bv́ngkà ètána daqshà pèí rvtnø. Dèní ang vdòng te a lì kvt nø pá svrelv́m gø mà. Iwe vní baq wa baq shøq lún rà. Vní baq wa baq shøq mèlú nò nìnø shagóng í nø kagǿ gø muqlàng mungdàn mvhøq wa nø jø̀mlè gaq te Yesu angí ni shø̀n yà ngà rvtnø. Pvlàcè vdòng te vní baq wa baq shøqshì ràe. Wekvt nø pvlàcèí nøngmaq kaq svng dvzik shvgvp daqò we rvtnø, Gvray svng bø̀ng shvgaq mò we rvtnø, Satan nvngó mvcing, Gvray nvngó cing we, Gvray mungdàn zaqshøp lúnlv́m vsvng rì í ràe. Kriyan wa we nø dvgá pv̀n noq we bada dvrá wa cà nò pv̀n dø mø̀í. Gø̀nshaq nvngó cing pv̀n í rvtnø, gvzà nøngmaq dvbùlv́m raq v̄le. Rvtnø we rvgaq Denmark rvgaq vhøqnøng rì Europa daq taqe. Sweden, Norway rvgaq kazv̀ng nø kazv̀ng vhøqnøng we vsvng rì nvm vchvng rì shvngbe kaq svng Gvray Gvsvng pèí leqroqnøng, Gvray Gvsvng kaq svng gvzà kv́mnøng. Vsvng nø jø̀mlè ga taqe mèdi, jø̀mlè ga kaq svng mèrø̄ò, jø̀mlè ga kaq svng nàjá ngò nø nøt mvcø̀n vdòng te mèríò nìnø kv́mnøt lòng kudø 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 vyǿm daq nø rvgaq laqyàí gvlø̀ng kera kvt nø Gvray yá wá gø mvsháshì dø mungkàn vsvng rvgaq pvngtø̀m vsvng dø vmàn ràe. Wedø kvt nø nøngmaq te gvzà yunlv́m rà v̄le. Wervtnø Yaguq gø ang chø̀m kèní búng nø angpè angmè màí kó angkø̀ pè vl we Laban rvgaq svng dvzá rò dvgaq mí. Kadvgvp gø tvrà mvdi dvr angpè angmè màó màkang dvr we dvtrø̀ te wedø di nø tvrà ram te dø ráì nø lóngrì mvkømshì nø yøpmè wae. Íò we yv́ng te muqlàng kaq svng høqò we gùngré tiq lòng vrē daqì nø gùngré mvtuq yv́ng te nø Gvray rung nø Yaguq kaq svng kà shø̀n yà. Nvkàng Abraham nvngó nvpè Isak maq Gvray ǿngàe, nà Gvray gø ǿngàe wae. Wervtnø mèsèrènì nà èdivm tvrà shvngbe te ngàí shøllv́m íe wae. Èshøt ègv̀n gø zílv́m íe wae. Nà múng kaq svng rá rénùng bvngshá pø̀yá pø̀nung nvngó rá nà múng kaq svng vtv̀nglv́m íe wa nø Gvray svng nø Yaguq kaq svng dv́nkà zíshì yà. Wekvt rá shá kùngshì lúng kvt Yaguq rá lúng we chv̀ng kaq svng ku ngò nø kaq nò nø shú yá dø ròe. Gvray svng é nà shø̀n dø ngà svng nèshì nø gv̀n zǿngà èroq ngà èshvla kèní nø ngàí lú nò we pv̀n vrv̀ng kèní tiqcé wálí nà svng noqlv́m íe. Wervtnø alòng Gvray svng pè nà yv́ng dv́nshø̀nge wa nø Yaguq gø Gvray svng ang kaq svng roqlv́m shøllv́m vzìng vshit dvzv́rlv́m pàmvràcè roqlv́m Gvray svng dv́nkà zíshì lòng dø ang gø rá Gvray svng kaq svng dv́nkà zíshì yàngì. Wervtnø Yaguq maq jø̀ngjǿng angkø̀ pè rvgaq te vl yv́ng kèní Yvk we gvzá hǿ mø̀ nìgø Gvray svng shálv́m gø̀mlé rá, ang svng mvgàmlv́m zíò nø nìnà kung nvngó angcè gø mvme nvngó. Wedø zashøp rvgaq kaq svng vtv́ng yà ngì wa nø vbáe. Wervtnø Yaguq dvcì cèrì akvt høshaq Israel yalòng nø mònggàn taqe kagǿ gø mvdá ngò dø wedø Gvray svng í roqò nø v̄le. Zashøp rvgaq gø angmaq kaq svng zí yà ngà. Iwe nøngmaq nø rvgaq vdáì svng ríshà lé. Wemaq, wemaq, wemaq rvgaq vdáìe. Kagǿ gø mèmè yv̀mkí kagǿ dòng taq gø màl yà. Mìnkoqkv́m vdòng taq gø màl yà. Mèpvng gvlø ngí 130 nøng vché øp daqke wa nøngmaq shìgùng móng rvgaq svng gvlø ngí øp lòng tuq nø vzúyaq wa lòng shá yv̀ngshà. Iwe dèni nø nøngmaq Gvray Gvsvng pè shøli nø nøngmaq àlì we vpaq, vpaq naq, naq gá rvsha dv̀ngrùng nø nishì dø vtā lé wa shaqré rì gvzà svre yà ngì we rvgaq taq vl yv̀ngshà nìgø. Dèni mòngkà wu nì nø pv́ngdé nø pv́ngdé dì nø vkvt yv̀nggùng yv́ng dvhøq ì nø nvmuk dvra yv́ng høshaq mòngkà wun daqshaq. Wervtnø namaq gø kvt móng yv̀lnøng nìgø. Byo móng kaq tok ngv́mà wa lòng wedø mèdèdvmshìnøng ni. Gvrayé shvlē. Wervtnø yamóng taqe ngà angkàng wáshìlv́m ínìgø Gvray Gvsvng nà Yaguq kaq svng kà shø̀n yà ngì dø èshø̀n daq. Nàí tvrà tènúshà, nàí èøpshà, nàí shølshà, nøngmaq yadø we móng taq a lì dvgaq mí vzìng vshitlv́m lòng gø nàí dèbvngshà. Mvgàm dø v̀llv́m lòng gø nàí dèbvngshà. Nøngmaq móng kaq svng rá vtǿn jikvt vtv́nglv́m ínìgø nàí tvrà wà daqò. Rvt nøngmaq svng mvchím yv́ng mègv̀lshà ni. Nà nvngó nøngmaq tiq rá a lì kvt í nøtshø̀mlv́m rà le svrelv́m rà màvl. Wa nø dvkøqshìlv́m Gvray Gvsvng pè kaq svng kv́r dèchiqshìnøng nø ang wurtùng taqe. Yv̀lnøng shvngbe liq nà zìng liq nà shitnøng. Wemóng taq ga svng í liq mèyvmkénøng. Abraham, Yaguq, Isak maq nø dvgá móng taqe wedø tiqrvpcè wa bv̀nvm nìgø Gvray Gvsvng pè roqò nø Gvray Gvsvng pè nø angmaq dangte rip màò we rvtnø kagǿ gø màdvkiò koqkv́m rí gø gvlàng daq vtō nø. O yarì nø Gvray angcè, Gvray vsvng rì íe. Wa lòng wedø angmaqí shø̀n yà ngà we íe. Wervt nøngmaq gø vpuqcèrì gø, rvwàngcèrì gø, licucèrì gø, longwòcè, lvchikcè, zàywácè, shvngbe nøngmaq Gvchin dá yín dá vchuq pv̀n a lòng mònggàn taq nà shìnøng nø America móng tiqmaq tuqá mì kayv́ng màyv́ng tuqá mì svng rì gvzà vl rvtnø. Arì shvngbe gø Gvray kaq svng mènà nánøngní Gvray mòngkà taqe èzømshìnøng nø èdìnøng mòngkà lòng svng ècv̀nnøng. Wekvt nø tí rvgaq muqlàng vl lira ni taq nø taq yv́ng tiq chø̀m yv́ng teq wa tuq nø tiq yv́ng wa vl lú ngìe. Wa lòng kaq svng nø vlǿmshàì wa nø nònggùn zikà shǿn mvyǿnge. Gvray Gvsvng í leq roqnønge.